Khristu sungah kong it a zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, tuni sim Lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 10, a neu 1 pan 7na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah a thupi penpen in ah thu nam thum Topa Jesu in hong hilh hi. A masa pen in ah ama nungzui ding 12, mi 12te a min mahmah tawh a teelna thu hi thei hi. A nihna bang hiam cih leh tuate tungah dawi gilote hawlkhiat zawh nading power, vangliatna, authority, minthanna a piakna thu hi thei hi. A thumna ah note pai unla lungdamna thu va tangko un ci-in ah vantung gam in hong nai ta hi, the kingdom of God is at hand ci-in ah hih lungdamna thu a tangko nading hih thu nam thum a piakna thu hi thei hi. Tua ahih manin ah hih teng i lungngaih tak ciangin ah bang mu i hiam? Topa Jesu in ah Pasian i deihna teng leitungah mission a kipan ding ahih manin ah a pawlpi a phuat nadingin ah nungzuipi 12 hong teel masa hi. Tua hong teelna sungah bang mu ding hi hiam? A min ngiat tawh hong teel hi. Simon, Peter, James, John, Andrew, hih ban a banban in ah a min tawh ki-at ngiat hi. Hih in ah bang a deihna hiam? A teel takpi ahihna thu le hih a teel nungzuipi 12te zong kuate hiam? Mipil misiam mihaute zong hi masa lo hi. A zawng teng zong hi tuan lo hi. A pil teng zong hi tuan lo. A hai teng zong hi tuan lo. Ahi zong kuate hiam cih leh Topa Jesu in a deihte, a citakte a teel ahi hi. Lai Siangtho Lui sungah zong Pasian in ah kua na teel hiam? Abraham na teel hi. A citakte na teel hi. Tua in ah bang a deihna hiam? Mipil misiamte, miliante, mihaute, tuate deih lo cihna hi zaw lo a, a kiniamkhiatte, a pil hangin ah a kiniamkhiat leh kingah hi. A khuankhan Matthew-te khong a pil mahmah lel hi. John-te khong zong. Ahi zongin ah kua teng teel, a pil man, a siam man hi tuan lo in ah, a zatnop mite, a kiniamkhiat mite, a citak mite teel hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin i thei hi. Tua ahih manin ah tuate a teel khit ciangin ah bang hangin ah hihte teel hiam i et ciangin ah, a citak mite, a kiniamkhiat mite a teel ciangin ah amaute in ah Pasian vangliatna thei, amaute sangin ah Pasian lianzaw cih thei ahih manin ah aman a zat theih ding mi a teel ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah eite khat ciat zong tuisawpna panin ah hong teel hi. Ahi zongin ah hih bangin ah Pasian teelna tuisawpna i ngah theih nadingin ah a masa penin kiniamkhiatna kisam hi, upna kisam hi. Ei sangin a lianzaw Pasian om hi, hong bawl Pasian om hi, aman vang lianzaw hi cih i theih ding kisam masa hi. Tua khit ciangin ah a nihna ah vangliatna, authority, dawite hawlkhiat zawh nading power, thahatna na pia hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a teel khit ciangin ah a zat ding mite pen training, vangliatna, dawi hawlkhiat zawh nading na pia ahih manin a teel khit ciangin ah na ompih hi. Tua ahih manin ah a nihna i ngaihsut ciangin ah hih Pasian i teelna a ngah mite in ah amaute i a neih vangliatna pen ama hanciamna, ama pilna siamna bek hi nawn lo a, Pasian piak vangliatna tawh thuneihna aana, dawite hawlkhiat zawhna power na nei hi. Tua ahih manin ah i phawk dingin ah Topa Jesu in a teel khit ciangin ah a teelsa mite vangliatna na pia hi. Thuneihna aana na pia hi cih zong Lai Siangtho tungtawnin ah thei hi. A thumna ah bang mu hi hiam? Note pai unla lungdamna thu tangko un. Tangko dingin ah Pasian deihna mite tungah kizelsak ding, muhdahna a omna munah itna omsak ding, kilemna omsak ding, vantung gam pen leitungah tungsak ding, tua pen ama deihna hi. Tua ahih manin ah hih Pasian i up khit ciang, Topa Jesu i san khit ciang, tuisawpna i ngah khit ciang aman hong teel khin a, tua i ngah thupha hang tawh, tuisawpna i ngah khit teh Christmas hanthotna sang, Kha Siangtho sanna i neihna hang tawh, hih vangliatnate, Khristian nuntaknate sungah Topa Jesu in eite tungah hong pia ahih manin, tua i ngah vangliatnate pen i kepcing den ding bek hi lo a, i kepcing khit teh mite khempeuh tungah i hawmkhiat ding mission, i upna thu, i nuntakpihna thu, i biak Pasian i hoihna phatnate mite tungah zong hilh sawn ding cinah tuninah hong pia hi. Tangkona nei hi. Tua ahih maninah kong it thuzui nu le pa u le naute, eite inah i kiniamkhiat maninah Pasian thupha a ngah i hi a, Pasian i upna maninah amah itna i san theih maninah, tua i san khit cianginah Pasian hong ompih manin sakramentute sanna panin vangliatna zong i ngah kha ding hi. Tua i ngah thuphate zong i hawmkhiat ding hong deih hi cih phawkinah tuni inah eite inah i ngah thuphate ei pilna ei siamna hang bek hi lo, Pasian hong itna hong hehpihna tawh a ngah ihna thu zong phawk dinga, i ngah thuphate zong midangte tungah i hopsawn ding, vantung gam pen leitungah tungsak ding, mi khempeuh tungah Pasian hoihna phatna lungdamna thu tangko ding cih pen Topa Jesu deihna ahi hi. Tua ahih maninah tuninah a nungzuipi 12te teelin a teel khit cianah tuate tungah vangliatna pia in, tua vangliatna piak khit cianah mission sem dinah a sawlkhiat mah banah eite khat ciat zong tuisawpna ngah khinsate Topa Jesu in hong sawl hi cih phawkinah tua ama tung panah i ngah thupha vangliatnate, i hamphatnate, i pilna i siamna, i neih i lamte mite tungah mission cinah i hopsawn zawhna hong hanciam ni. Tua baih zawhna i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.